אונז זעמיר גוט? איז שטייט אין גמרא, איז מ'גייט אנהייבן א נייע א נייע פרק. איז לאמיר זעהן, שור שנגח את הפרה דף מ"ו עמוד א', שור שנגח את הפרה, היינט גייען מיר לערנען די סוגיא פון המוציא מחבירו עליו הראיה. קודם מ'גייט אנהייבן, מ'גייט אביסל אריינגיין אין דעם, נישט געפערליך אבער מ'גייט נישט צו שטארק אריינגיין אין דעם דא. איז לאמיר גיין. שור שנגח את הפרה, א שור האט געשטויסן א פרה. פיין. א פרה איז א קי. ונמצא עוברה בצידה. און נאכדעם, מען קוקט פון ווייטנס, מען זעט די מעשה, עדים זעען די מעשה, אז דער שור שטויסט די פרה, זיי זעען נישט פונקטליך אלעס וואס גייט דארט פאר, אבער זיי זעען דאס, גענוג זעען זיי אז די שור שטויסט די פרה. יעצט נמצא עוברה בצידה. מען טרעפט א עובר לעבן די פרה, א טויטע עובר, basically די פרה איז געווען מעוברת, און יעצט איז די פרה טויט, און די, נאכאמאל, די פרה מוז נישט זיין טויט, די פרה קען סתם זיין צעמזיקט, אבער על כל פנים די די עובר איז טויט. so אונז ווייסן מיר נישט, וואס איז אונזער ספק? אונז ווייסן מיר נישט אויב די פרה האט ערשט מפיל געווען און נאכדעם איז זי געשטויסן געווארן, א שלעכטע טאג געהאט, אדער זי איז געשטויסן געווארן און מכח דעם האט זי מפיל געווען. וואס איז די נפקא מינה? די נפקא מינה איז אויב די בעל השור דארף צאלן חצי נזק אויכעט פאר די עובר. אויב די די קי האט ערשט מפיל געווען און זי האט איז דעמאלטס די עובר נישט קיין חלק פון די picture. right? דאס האט גארנישט געהאט צו טון מיט די שטויסן. איז וועגן דעם דארף מען צאלן פופציג פראצענט פאר די פרה און פארטיג. אבער אויב די אקס האט געשטויסן די פרה און וועגן דעם האט די פרה מפיל געווען, דארפסטו צאלן פופציג פראצענט פאר די פרה און פופציג פראצענט פאר די עובר. straight forward, יא? שור שנגח את הפרה, נמצא עוברה בצידה, ואינו ידוע אם עד שלא נגחה ילדה, אויב פאר זי איז געשטויסן געווארן האט זי געגעבן birth, אדער משנגחה ילדה, אדער דורך דעם וואס זי איז געשטויסן געווארן האט זי האט זי miscarried די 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 עובר, איז דעמאלטס משלם חצי נזק לפרה, דאס איז פשוט, ורביע נזק לוולד. און א פערטל פון די נזק פאר די ולד. פארוואס? ווייל ס'איז דא א ספק. ס'איז דא א objective ספק. ס'איז נישט פשט איך טענה אזוי, דו טענה'סט אזוי. ס'איז נישט פשט אז די מז אז אז די בעל השור זאגט אז ערשט ערשט האט זי געגעבן ערשט האט זי געגעבן birth און די בעל הפרה טענה'ט אזוי. קיינער ווייסט גארנישט. בית דין האט דא א ספק בעצם. וואס וואס טוט מען אויף אזא case? מען ווייסט נישט גארנישט, אונז ווייסן מיר אז די אקס האט געשטויסן די פרה היינט, און מען ווייסט אבער נישט ווען די פרה האט האט דאס, נו, אויב מען ווייסט נישט וואס טוט מען? איז לגבי די פרה נישט דא קיין ספק, די פרה איז זיכער fifty percent דארף מען צאלן, די שאלה איז די ולד, קען זיין מען דארף צאלן חצי נזק, קען זיין מען דארף נישט צאלן חצי נזק, און די הלכה איז, מען צאלט האלב פון חצי נזק, ווייל דו ווייסט נישט, איז ממילא איז כאילו ביידע פון זיי האבן די זעלבע טענה, אויב ביידע האבן די זעלבע טענה, איז settle ט מען אויף, זאגט מען אז יעדער איינער איז האלב גערעכט. בעצם דאס איז די וועג פון עס אנקוקן. אויב, ס'איז נישט קיין פשרה, ס'איז א default, איך האב נישט וואס צו טון. איך האב א, איך האב א ספק, ווען איך האב אמאל א ספק אז איך טענה אזוי דו טענה'סט אזוי, דאס איז שוין טוב מינוטן איז א אנדערע, איז א אנדערע נקודה דא, ווייל דעמאלטס, איך האב א געוויסע טענה, און דו זאגסט okay, זיי מברר, ברענג א ראיה, המוציא מחבירו עליו הראיה. כולי עלמא מודה אין די logic פון המוציא מחבירו עליו הראיה. ס'איז זיכער אז איך קען נישט צוקומען צו דיך סתם זאגן געב מיך טויזנט דאלער, אה דו האסט קיין ראיה, האסט קיין ראיה נישט, געב מיך האלב. יא, א גוטע ביזנעס. אוודאי קען מען דאס נישט טון. נאר דא איז דא דא בעצם, ס'איז דא דא בעצם א ספק. ווייל כולי עלמא מודה די אקס האט היינט געשטויסן די פרה. נאר קיינער ווייסט נישט דא וואס איז דא געשען, און ממילא איז כאילו יעדער איז האלב גערעכט. וכן, די זעלבע זאך איז פארקערט. פרה שנגחה את השור, א קו וואס האט געשטויסן א אקס. ונמצא ולדה בצידה, און לעבן איר איז דא איר baby וואס לעבט לחיים טובים ולשלום. יעצט איין ידיעה אם עד שלא נגחה ילדה, אדער אם משנגחה ילדה. ווען האט זי געהאט א baby? האט זי געהאט א baby פאר זי געשטויסן, אדער זי האט א baby נאך איר געשטויסן? למאי נפקא מינה? נפקא מינה איז אז א שור תם צאלט מגופו. יעצט, אויב זי איז נאך געווען, זי איז נאך געווען מעוברת בשעת זי האט געשטויסן, קומט אויס די קינד האט מיטגעשטויסן מיט איר. ממילא קען איך נעמען fifty percent אדער פון די מאמע אדער פון די baby. ווייל למעשה די baby איז געווען א חלק פון די מאמע, איז אויך א מזיק. right? ער איז געווען דארט involved אין די היזק. אבער, פארוואס? וואס? ער דארף נישט מאכן קיין פעולה, אבער ער איז ער איז physically, דו קענסט זאגן אויך אז די אז אז די אויערן אז די די. די די וויידל פון די אקס האט נישט געמאכט די פעולה נאר די פיס. ס'איז נישט אזוי, כ'קוק אן די גאנצע די אקס as a totality, און ממילא די עיבור איז א חלק פון די מזיק אויב אויב עד שלא נק אויב משנקרה ילדה איז דעמאלטס איז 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 די איז די עיבור א חלק פון די מזיק קען מען נעמען חצי נזק פון any פון זיי, אדער פון ביידע פון זיי אדער פון any פון זיי נישט קיין נפקא מינה, אבער אויב האט זי ערשט געגעבן birth און נאכדעם איז זי געשטויסן, דעמאלטס קענסטו נאר נעמען פון די מאמע. איצט איך ווייס נישט. און וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז מען נעמט, okay די גמרא גייט אויסשמועסן אין מער detail, אבער basically מען נעמט האלב פון די מאמע, meaning וואס הייסט האלב? האלב פון האלב, יא, meaning דא דארף מען נעמען חצי נזק, איז היות א ספק, איז נעמט מען חצי נזק פון די מאמע און חצי פון חצי נזק פון די ניין. א פערטל פון די נזק נעמט מען פון די מאמע און א אכטל פון און א אכטל פון די נזק נעמט מען פון די פון די ולד. יעצט ס'איז נישט אינגאנצן אזוי. מ'קען שוין יעצט לערנען לויט די מסקנא. okay, מ'וועט באלד לערנען די מסקנא, ס'איז נאך ס'איז אויף די היינטיגע בלאט. לאמיר זען. אמר רב יהודה אמר שמואל. זו דברי סומכוס. די משנה איז שיטת סומכוס וואס האלט, דאמר, ממון המוטל בספק חולקים. אז געלט וואס איז וואס איז אין א ספק, אז ס'איז נישטא קיין שום הכרעה ווי אזוי צו establish ן פאר וועם די געלט גייט דא, איז דעמאלטס איז נישטא קיין ראיות אויף איין זייט, נישטא קיין, די ספק אויכעט איז נישט מער א ספק אויף איינער אדער צווייטן, קיינער האט נישט קיין רעכטן דא, קיינער האט נישט דא מער רעכט ווי א צווייטן, יעדער האט דא די זעלבע טענה, און ממילא איז דעמאלטס חולקים צוטיילט מען זיך האלב אויף האלב, און וועגן דעם דארף מען צאלן האלב פון די baby. און האט ממון המוטל בספק חולקים, אבל חכמים אומרים זה כלל גדול בדין, דאס איז א גרויסע כלל אין דיני ממונות, המוציא מחבירו עליו הראיה, איינער וואס נעמט ארויס געלט פון א צווייטן, ער דארף ברענגען א ראיה, אפילו עס איז טאקע א גרויסע ספק, אבער נישט קיין נפקא מינה, ספק איז אויב דו ווילסט נעמען פון מיך געלט פאר די עיבור, ברענג א ראיה, וואס איז די מעשה דא? דא א שור שנכנס הפרה. ווילסטו נעמען געלט נישט נאר פאר די פרה, די פרה גיי איך דיך צאלן פאר, no problem, חצי נזק. דו ווילסט נעמען געלט פון מיך אויכעט פאר די עיבור. פארוואס? ווייל דו זאגסט קען זיין די עיבור איז געבוירן ווי. קען זיין יא, קען זיין אז נישט. ווילאנג דו ווייסט נישט זיכער אז יא, בין איך דיך נישט שולדיג קיין פעני. פיין. זה כלל גדול בדין המוציא מחבירו עליו הראיה, זאגט מיר למה לי למימר זה כלל גדול בדין. וואס לייגסטו צו ווען דו זאגסט זה כלל גדול בדין? דו פאמפסט דיין דין, כאילו וואס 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 איז אזוי גרויס? כ זה כלל אז המוציא מחבירו עליו הראיה, וואס איז אזא זה כלל גדול בדין? זאגט די גמרא, איצטריך, דאפילו ניזק אומר ברי ומזיק אומר שמא, איז אפילו דעמאלטס המוציא מחבירו עליו הראיה. אפילו די ניזק זאגט, איך בין הונדערט פראצענט ברי אז די אקס האט געשטויסן פאר פאר די ווען די פרה איז נאך אלץ געווען מעוברת. די אקס האט געשטויסן, מיין פרה איז געווען מעוברת, זי איז אפילו נישט געווען full term, זי האט נאך געהאט צוויי וואכן. און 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 איך ווייס זיכער אז און און פלוצלינג היינט האט זי יעצט געהאט א baby, איך ווייס זיכער אז ס'איז געשען וועגן געשטויסן ממילא ביסט מיך שולדיג, דו דארפסט מיך צאלן חצי נזק אויף די גאנצע ולד. אויף און די מזיק זאגט נישט אז נישט, די מזיק זאגט אים איך בין נישט דארט געווען, איך ווייס נישט. אפילו אין אזא case זאג איך המוציא מחבירו עליו הראיה. ווייל אפילו אין אזא case, ער זאגט איך ווייס זיכער אז ביסט מיך שולדיג חצי נזק אויף די ולד, און ער זאגט נישט איך ווייס זיכער אז נישט, ער זאגט מהיכי תיתי. אפילו הכי דער כלל פון המוציא מחבירו עליו הראיה איז א שטארקע כלל, זה כלל גדול בדין, ס'איז אזא ריכטיגע און וויכטיגע כלל אז ווילאנג דו קענסט מיך נישט ברענגען קיין ראיה, אפילו דו זאגסט זיכער, און אפילו איך זאג נישט זיכער, אפילו הכי המוציא מחבירו עליו הראיה, ער דארף נישט צאלן מער פון, ער דארף נישט צאלן בכלל פאר די פאר די ולד, יא די פערטל, ער דארף נישט צאלן א פערטל פון די ולד, ער צאלט נאר א פערטל פון די ולד לויט סומכוס וואס זאגט ממון המוטל בספק חולקין, לויט די חכמים וואס זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה צאלט ער גארנישט פאר די ולד. און פארוואס ווייל ס'קען זיין די שור האט געשטויסן די פרה און נאך די ולד איז שוין געבוירן, און ממילא איז די חכמים דינגען זיך נישט נאר אין א case וואס ס'איז דא א ברי מיט א ברי אדער א שמא מיט א שמא, אפילו די ניזק זאגט שמא די מזיק זאגט ברי, אפילו די ניזק זאגט ברי מזיק זאגט שמא, אפילו הכי זאג איך המוציא מחבירו עליו הראיה. אי נמי, אי נמי, ס'איז די די כלל פון המוציא מחבירו עליו הראיה איז כלפי א אנדערע situation, וואס איז יענע situation? לכי דאיתמר המוכר שור לחבירו ונמצא מנגחן, איינער פארקויפט א שור פאר זיין חבר, און די שור turns out איז א נגחן, ער שטויסט. יעצט רוב אקסן שטויסן נישט, און ממילא קיינער וויל נישט א אקס וואס שטויסט, ווייל מען קען עס נישט נוצן, די איינציגע זאך וואס דו קענסט טון מיט די אקס וואס שטויסט איז קענסט עס שעכטן, נעמען צו די butcher. butcher פלייש. א butcher אקס איז סאך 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 א ביליגערע אקס. וואס? ניין, איין מינוט. די שאלה איז, לאמיר זייער פשוט אוועקשטעלן. וואס איז טייערער? א קאר וואס מען פארקויפט פאר די parts אדער א קאר וואס drive ט? Cars for Kids. איז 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 על כל פנים איז א שור גערעכט אבער אפילו זיי וואלטן געצאלט מער פאר א קאר וואס אוודאי וואס קען drive ן איז די נקודה איז אז אז א אקס וואס קען נאך drive ן ער קען אקערן ער קען ארבעטן ער איז ווערט אסאך געלט א אקס וואס דו קענסט נאר נוצן פאר די parts פארשטייט זיך איז valued אויף סאך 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 א ווייניג א קלענערע דאס יעצט דער מענטש האט געקויפט א אקס ווייל ער וויל אקערן דאס איז וואס רוב מענטשן קויפן אקסן, זיי ווילן אקערן. איז יעצט turns out די אקס איז אן אקסן, רב זאגט ס'איז א מקח טעות, איך קויף נישט קיין אקס וואס איז אן אקסן, רב אמר איז א מקח טעות, שמואל אמר ניין, יכול שיאמר לו לשחיטה מכרתי לך, די מוכר קען אים זאגן איך האב דאך פארקויפט די אקס פאר שחיטה. איז ווי קומט אריין המוציא מחבירו עליו הראיה? מ'וועט זען אין א מינוט. איז ערשט לאמיר dissect ן דעם מחלוקת לכשעצמו. זאג מיר אמאי. פארוואס קען ער אים זאגן, פארוואס וואס איז די מחלוקת דא, וניחזי אי גברא דזבין לרדיא אי גברא דזבין לנכסי, ערשט לאמיר, קוק אויף דעם מענטש, וואס וואס טוט דער מענטש, דער מענטש קויפט אמאל א אקס אדער ער גייט צו די butcher קויפן פלייש, אדער דער מענטש האט אסאך פעלדער און ער קויפט יעדן טאג אקסן לרדיא, לרדיא מיינט צו אקערן, אויב איך ווייס אז דער מענטש קויפט צו אקערן, קענסטו נישט זאגן אז איך האב דיך פארקויפט א אקס צו יעדער ווייסט אז דער מענטש האט צען פעלדער אינדרויסן פון שטאט, און ער קויפט יעדע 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 פאר וואכן קומט ער צו די market און ער קויפט א אקס אקערן. זאגט ער ניין איך האב דיך פארקויפט א אקס לשחיטה, ס'איז ליצנות. זאגט די גמרא לא צריכא בגברא דזבין דהא להא, ער קויפט פאר ביידע. פיין. פרעגט די גמרא, און ממילא דאס קען מען נישט establish ן. זאגט די גמרא ונאך אלץ וניחזי אי דמי רדיא לרדיא אי דמי נכסי לנכסי. וואסערע געלט האט ער געגעבן? ער האט דא געצאלט געלט פאר א fully functioning אקס וואס קאסט טויזענט דאלער, האט ער געצאלט 200 דאלער פאר א אנדערע אקס. זאגט מיר לא צריכא דאוקי בישרא וקא בדמי רדיא, דאס איז בעצם וואס ארי האט געזאגט, די market פון די פלייש איז ארויף אזוי הויעך אז דעמאלטס איז נאך קאוויד איז געווען אזא situation מיט car parts אויף באמת, ס'איז קיינמאל נישט ארויף אזוי הויעך, אבער ס'איז ארויף significantly enough אז די פרייז פון די פלייש, basically I guess מענטשן פארקויפן אקסן צו אקערן נידעריג גענוג, און מענטשן קויפן פרייז פאר פלייש פאר טייער גענוג, אז ס'איז within די range. און ממילא ס'איז נישט דא קיין definitive evidence פון די amount פון געלט וואס מ'האט געגעבן. פיין. די גמרא אמרה, ווייטער, עס איז אלץ distractions ביז מ'גייט establish ן וואס פונקטליך די מחלוקת איז. אי ליכא לאשתלומי מיניה, וואס איז אויב ער האט נישט קיין געלט? וואס איז דא געשען? זאגסט מיך אז ס'איז א מקח טעות. איינער האט געקויפט א אקס, און ער טענה'ט איך וויל אקערן, און דו זאגסט מיך אז דו קענסט, איך האב עס דאך פארקויפט פאר שחיטה, איז אזוי, ער איז א מענטש וואס קויפט פאר ביידע so מ'קען נישט establish ן, די פרייז איז נאנט גענוג so מ'קען נישט establish ן פון דעם. זאג מיר okay no problem, ס'איז א מקח טעות, וואס גייסטו טון יעצט? גייסט אים צוריק ברענגען די אקס? ער וועט זאגן איך האב נישט קיין געלט. נו וואס וועסטו נעמען אנשטאטס דעם? עסטו נעמען עפעס וואס איז ווערט די זעלבע געלט, וואס איז ווערט די זעלבע געלט, די אקס וואס דו האסט יעצט, וואס טוסטו אויף מיט א מקח טעות? אי ליכא לאשתלומי מיניה, אויב האט ער נישט קיין געלט אים צוריק צו צאלן, לישקול לתורא בזוזא, נעם, האלט דיך די אקס פאר די געלט וואס ער איז דיך יעצט שולדיג, דאמרי אינשי ממרי רשוותך פארע עפרא, ווייל מענטשן זאגן אז איינער וואס איז דיך שולדיג געלט, נעם anything you can get. איז דאס זאגט די גמרא. די גמרא זאגט נאכאמאל, דער מוכר האט נישט קיין געלט, דו גייסט אים זאגן איך האב דיך געגעבן טויזנט דאלער, געב מיר צוריק מיין טויזנט דאלער. ניין, ער זאגט עפעס אנדערש. וואס זאגסטו? אז ער גייט שוין, אויב יענער דארף שוין צוריק געבן געלט נאר האט נישט, okay דעמאלטס וועל איך שוין בלייבן מיט די. דאס זאגט די גמרא. דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, וואס טוסטו אויף מיטן זאגן, די גמרא זאגט פאר די מענטש. ניין, די גמרא זאגט אז זאלסט עס נישט טון, וואס גייסטו אויפטון? וואס גייסטו אויפטון ווייל דו גייסט גארנישט באקומען, at the end גייסטו נעמען די אקס. איך זאג פונקט פארקערט, קודם דארף ער אז יענער זאל, דו ביסט נישט גערעכט, יעצט זאל איך שוין בלייבן מיט די אקס. אה okay פיין, דו ווילסט, okay no problem, איך בין מסכים. ס'נישט דא קיין difference ווייל דאס איז די פרייז וואס ער האט געצאלט פאר דעם, ס'נישט דא דא קיין טענה אז ער האט געצאלט צופיל, דאס האט די גמרא געזאגט, ס'נישט דא דא קיין טענה ער האט געצאלט צופיל, ס'איז דא א טענה איך האב איך האב באקומען א פראדוקט וואס איך האב נישט געוואלט קויפן, ס'איז אזוי ווי איך פארקויף דיך, די classic example איז, איינער האט פארקויפט וויין און האט אים געגעבן vinegar, יא ס'איז די זעלבע פראדוקט בעצם איז געווארן vinegar, ס'איז נישט דאס וויל איך יעצט, נישט דאס האב איך געקויפט, איך געב עס דיך צוריק. על כל פנים, איז זאגט די גמרא בלייב דיך מיט די אקס, זאגט די גמרא ניין ער האט געלט. לא צריכא דאיכא לאשתלומי מיניה. אה! איז ממילא איז דא דא אזא case, דאס איז די מחלוקת רב און שמואל. מחלוקת איז דא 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 א מענטש וואס קויפט פאר ביידע, נארמאל, meaning ס'קען זיין ער זאל קומען קויפן ביידע, די פרייז איז ענדליך גענוג, יעצט וואס איז די מחלוקת? און ס'דא געלט ווען ער גייט צוריק בעטן און ממילא איז דא פארוואס צוריק צו געבן, איז וואס איז די מחלוקת רב און שמואל? מחלוקת איז רוב מענטשן קויפן אקסן צו אקערן, אזוי ווי רוב מענטשן קויפן cars צו drive ן. רוב מענטשן קויפן אקסן צו אקערן. ס'איז דא א מיעוט פון מענטשן וואס קויפן טאקע צו נעמען צו די butcher. ער דארף מאכן א שמחה, ער דארף מאכן א ברית. אמאליגע צייטן, איך ווייס נישט ווי ס'איז געווען אינדערהיים אין פוילן, אבער איך האב געליינט אין אין תימן למשל איז געווען א גאנצע סדר, איינער האט געמאכט א ברית, האט ער געקויפט א אקס, און ער האט גענומען די אקס צו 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 די שוחט, און די גאנצע שטאט האט מיטגעהאלטן, ס'איז געווען א גרויסע דאס, ס'איז געווען א גרויסע דאס. איך ווייס נישט, איך האב קיינמאל נישט געליינט עכט אין פוילן ווי ס'איז צוגעגאנגען, אבער אין תימן איז געווען א געוויסע סדר וויאזוי דאס געדארפט מאכן, און געוויסע מענטשן, fascinating, ווער איז געקומען, ווי האט דאס געדארפט invite ן יעדעם איינעם, יעדער איינער האט געהאט א אנדערע סיסטעם, איינער האסטו געדארפט שיקן א מענטש צו אים invite ן, איינער האסטו געדארפט גיין אליין invite ן, איינער האסטו געדארפט, יא, אבער אזוי איז געגאנגען אמאל ביי יעדע מענטשן, ס'איז fascinating fascinating זאכן ממש, על כל פנים. איז אין הכי נמי, אייביג איז דא א מענטש וואס מאכט א וואס מאכט א חתונה, איינער וואס מאכט א חתונה דארף מען שעכטן א אקס, אויב ס'גייט זיין א גרויסע עולם ביי די חתונה, איז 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 אוודאי דא מענטשן וואס קויפן, אבער רוב מענטשן קויפן צו אקערן. איז יעצט די שאלה איז אזוי, רב אמר איזה מקח טעות זה בתר רובא, רובא דאינשי לרדיא דזבני, רוב מענטשן קויפן אקס צו אקערן, און שמואל אמר ניין, יכול שיאמר לו, די מוכר קען אים זאגן לשחיטה מכרתיו לך ולא זנינו בתר רובא. פארוואס? כי זנין בתר רובא באיסורא בממונא לא לא זנין בתר איסורא, אלא המוציא מחבירו עליו הראיה. שמואל זאגט, ווען גייט מען נאך רוב? מען גייט נאך רוב ווייל מען וויל וויסן, דא איז דא א שטיקל פלייש, דא דא ניין stores וואס פארקויפן פלייש, כשר'ע פלייש, קען איך זאגן דאס קומט אין די רוב. רוב איז א הכרעה וואס מען פארלאזט זיך ווען ס'איז דא א ספק, ווען ס'איז דא א ספק אין איסור והיתר. פיין, איך ווייס נישט צו דאס קומט פון די היתר דאס קומט פון די איסור, אויב ס'איז דא דא רוב איסור איז עס איסור, רוב מותר איז מותר, איך טרעף א מציאה אויפן גאס, אויב ס'איז אין לעיקוואד איז רוב זענען אידן דארף איך מאכן השבת אבידה, אויב איך טרעף עס אין מנהלפין רוב זענען גוים איז דעמאלטס דעמאלטס קען איך עס האלטן, דאס איז רוב, רוב איז ווען ס'איז נישטא קיין באלעבאס, אבער אבער דא, דו דו ווילסט מיך קומען זאגן אז אז איך זאל זאגן meaning אזוי, ס'איז מער פון דעם, דו קומסט דא ארויסנעמען געלט פון מיך, יא ווייל דאס מאכט דא א מקח טעות, דו קומסט דא ארויסנעמען געלט פון מיך, ווייל איך האב דיך פארקויפט א אקס, איז דו ווילסט יעצט דא קומען ארויסנעמען געלט על סמך אז דו ביסט פון די רוב, ברענג מיך א ראיה דו ביסט פון די רוב. המוציא מחבירו עליו הראיה, דו קומסט יעצט ארויסנעמען געלט פון מיך, ווייל רוב מענטשן קויפן די ראדיא, אפשר ביסטו די איין מענטש אין די גאנצע שטאט וואס קויפט לשחיטה, אפשר. דאס איז די קאנצעפט פון המוציא מחבירו עליו הראיה, המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט אז דו דארפסט מיר, אפילו טאקע ס'איז זייער מסתבר אזוי ווי דו זאגסט, דו דארפסט מיך ברענגען א ראיה, און אן א ראיה קענסטו פון קענסטו גארנישט טון, און ממילא אין די case רב און שמואל, איז דער רב זאגט ס'איז א מקח טעות ווייל רוב מענטשן קויפן צו אקערן, שמואל זאגט אין הכי נמי אויב איז דא צוויי מענטשן אין די שטאט וואס קויפן צו שעכטן אויב ס'איז טאקע נישט דא קיין מענטש איז דעמאלטס קען איך נישט אויפמאכן א מעשה, אפילו לויט שמואל, ס'דארף זיין logical, דו קענסט נישט אויפמאכן א מעשה. אבער אויב ס'איז דא א מיעוט און מ'ווייסט אז ס'איז דא א מיעוט אין די שטאט וואס קויפט לשחיטה, און דו ביסט אויך א מענטש וואס קען אמאל קויפן לשחיטה, און דו האסט געצאלט געלט וואס קען זיין לשחיטה, שמואל נישט משוגע, שמואל קומט נישט זאגן סתם אין די dark, שמואל זאגט אויך אויס, למעשה דו ביסט א מענטש וואס קויפט אמאל לשחיטה, די די פרייז וואס דו האסט געצאלט קען מען זאגן ס'איז לשחיטה, נאר וואס, דו טענה'סט אז 90 מענטשן פון 100 קויפן נישט לשחיטה, איך זאג אז דו ביסט פון די צען, דו זאגסט אז נישט ברענג מיך א ראיה. איז דאס איז דער כלל גדול, כלל גדול איז אפילו קעגן א רוב זאגט מען אויך המוציא מחבירו עליו הראיה. תניא נמי הכי שור שנגח את הפרה, תניא נמי הכי וואס? אז ס'איז א מחלוקת סומכוס און די חכמים, אז שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה ואינו ידוע אם עד שלא נגחה ילדה אדער משנגחה ילדה. דאס איז די הלכה פון אונזער משנה, מען ווייסט נישט ווען די פרה געהאט די baby, איז דעמאלטס משלם חצי נזק לפרה פארשטייט זיך, ווייל דאס איז זיכער א היזק, ורביע נזק לוולד, און מען צאלט א האלב פון די נזק דברי סומכוס, ווייל סומכוס האלט ממון המוטל בספק איז חולקים, וועגן דעם די ולד איז ממון המוטל בספק, די מאמע איז נישט קיין ממון המוטל בספק, די ולד איז א ספק ווייל איך ווייס נישט ווען ער איז געבוירן, און ממילא צאלט מען האלב, אבער חכמים אומרים המוציא מחבירו עליו הראיה. פיין. אמר רבי שמואל בר נחמני מנין להמוציא מחבירו עליו הראיה וויאזוי ווייס איך אז המוציא מחבירו עליו הראיה? וויאזוי ווייס איך די דין שנאמר מי בעל דברים יגיש אליהם, משה רבינו זאגט אז איך גיי אוועק גיין יעצט, און דער וואס האט א שאלה איז ווער ס'איז א בעל דברים זאל גיין פרעגן אהרן און חור, איז מי בעל דברים איז שטייט נישט יבוא אליהם שטייט יגיש אליהם, יגיש sound איז זאל ברענגן נאך עפעס. וואס זאל ער ברענגן? איינער וואס איינער וואס איז א בעל דברים, איינער וואס קומט אין תורה מיט א צווייטן, זאל ברענגען אויך א ראיה, ער זאל ברענגען המוציא מחבירו עליו הראיה. מיהו בעל דברים יגיש עליהם יגיש ראיה אליין. מתקיף לה רב אשי, וואס דארפסטו א פסוק? הא למה לי קרא? סברא היא דכאיב ליה עכובא אזיל לבי אסיא. ווער גייט צום דאקטער? איינער וואס טוט אים וויי. איז איינער וואס גייט אין בית דין, איז ווער, וואס, וואס מיינט, וואס זאגט ער? אז איינער וואס, איינער וואס האט א פראבלעם, איינער וואס האט א, איינער וואס האט א issue, ער איז דער וואס גייט צו די, צו, צו די דאקטער, און איינער וואס האט א פראבלעם ממונות מיט א צווייטן, איז ער גייט צו די, צו, צו די בית דין. כ'הער נישט. גיב מיך א מינוט. אלא אלא איז וואס דארף איך די פסוק? איך דארף די פסוק פאר עפעס אנדערש. איך דארף די פסוק לכדרב נחמן רבא בר אבוה דאמר רב נחמן רבא בר אבוה מנין שאין נזקקין אלא לתובע תחילה. וואס איז ביי דין תורה? וואס די דין תורה גייט צו אזוי, דו ביסט מיר שולדיג הונדערט דאלער. זאגט ער, גערעכט, אבער דו האסט assets וואס באלאנגען פאר מיך וואס זענען אויך וואס זענען ווערט הונדערט דאלער אדער 200 דאלער, און ממילא געב מיך צוריק מיינע assets און נאכדעם וועל איך דיך געבן הונדערט דאלער. די הלכה איז אז עס גייט נישט אזוי. די ערשטע זאך איז, אונז זעמיר דא געקומען היינט פאר די case, מען גייט settle ן די case, נאכן מען settle ט די case וועט מען זיך נעמען צו די צווייטע case. מנין שנזקקין לתובע תחילה. יעצט again, מען רעדט נישט אין א אופן ווי ער זאגט, כ'האב דיך צוריק געצאלט, אדער די האסט די שטר וואס דו האסט אים מזיוף, און דאס איז אלץ אין די case. אבער מען רעדט אז ער האט א אנדערע טענה וואס איז נישט related צו די case. איך בין מיך שולדיג אדער איך בין דיר אויך שולדיג הונדערט דאלער, פיין. איז ערשט לאמיר זען אז אונז האבן אלס איינציגסטע אחריות'דיגע וועג דאס צו טון, איז צו טון די ערשט לאמיר קענען פון דעם נאכדעם קענען מיר פון יענעם. איז ווי אזוי ווייסט מען דאס? ווייל ס'שטייט מיהו בעל דברים, מנין שנזקקין לתובע תחילה שנאמר מיהו בעל דברים יגיש עליהם. יגיש דבריו עליהם, ערשט איז מען זיך מטפל מיט דער מיט דער מיט דער ערשטע. אמרי נהרדעא פעמים שנזקקין לנתבע תחילה, אמאל נעמט מען זיך יא צו די נתבע ערשט, והיכי דמי כגון דקאזיל לנכסיה. לאמיר זאגן ס'איז דא א market, מ'קען עס זאגן בעצם אויף אפאר אופנים, אבער לאמיר זאגן איין זאך וועט זיין, אויב מענטשן זאלן הערן מיין real estate איז איז דא א lien אויף דעם, נאכאמאל ווייל basically די נתבע זאגט אז וואס דו ווילסט יעצט טון איז דו ווילסט אריינגיין אין מיין real estate און און זיך אריינמישן דארט און זאגן וואס באלאנגט פאר אים און וואס באלאנגט פאר יענעם. איך זאג אז איך האב א איך האב א אנדערע case קעגן אים, איז אזוי, אויב דו גייסט דיך מטפל זיין נאר מיט מיך, גייען מענטשן הערן אז מיין real estate איז נישט, איך האב נישט קיין clean title, און וועגן דעם גייען מענטשן נישט וועלן טון קיין ביזנעס מיט מיך. ממילא איז דו ביסט מיך סתם מזיק, איך זאג אז איך האב עפעס קעגן אים אויכעט, איז ערשט establish אז פאר דו גייסט מיך אראפנעמען די value פון מיין קרעדיט דארפסטו establish ן אז ס'איז דא דא א case, איז ממילא איז דא א אופן ווי די נתבע קען טענה'ן אז דו האסט קיין רעכט צו גיין צו מיין case פאר דו גייסט צו פאר דו קוקסט אן די גאנצע picture. איז נארמאל האט מען געשמועסט איז אזוי, נארמאל קומט איינער אין בית דין און האט א תביעה פאר צווייטן, קען יענער נישט ארויפברענגען א תביעה וואס ער האט קעגן אים. ער קען אים מארגן ברענגען אין בית דין, ער קען אים נישט היינט ברענגען אין בית דין, אבער חוץ אויף א אופן ווי ער טענה'ט אז ס'איז איינס קעגן די אנדערע און דו גייסט אראפברענגען מיין value, דעמאלטס קען ער, דעמאלטס דעמאלטס זאל מען אים אויסהערן נישט. פיין. יעצט, וואס איז די צווייטע הלכה וואס איז געשטאנען אין משנה? אז איז די ערשטע הלכה וואס איז געשטאנען אין משנה איז אויב א אקס שטויסט א קי, און אונז ווייסן מיר נישט ווען דער קי האט מפיל געווען, און ממילא וויל מען וויסן צו מען דארף צאלן פאר די baby אויכעט. די צווייטע פאל אין די משנה רעדט אז די קי האט געשטויסן די אקס, און אונז ווייסן נישט אויב בשעת ס'האט געשטויסן איז די עובר נאך געווען א חלק פון די קי, און ממילא קען מען נעמען חצי נזק פון די עובר אויכעט. דאס איז דאס איז די צווייטע שאלה, לאמיר זען. וכן פרה שנגחה את השור חצי נזק ורביע נזק, עס שטייט אין די משנה למעשה די הלכה איז אז מען צאלט חצי נזק פאר די פרה, און רביע מען נעמט חצי נזק פון די פרה, און מען נעמט רביע נזק פון די baby, איז למעשה זעט אויס אז מען צאלט דא, אנשטאטס א תם צאלט חצי נזק, צאלט מען דא דריי פערטל. כאפ נישט און אויס זאג מיר חצי נזק רביע נזק, פלגא נזקא דבעי שלומי, כוליה נזקא נכי ריבעא, דריי פערטל נזק מאי עבידתיה, ווער האט אמאל געהערט אז א תם זאל צאלן דריי פערטל נזק? מ'דארף צאלן חצי נזק, דו זאגסט מיך מ'זאל נעמען האלב פון די פרה און א פערטל פון די ולד, מהיכי תיתי זאל דא באקומען דריי פערטל? אמר אביי, חצי נזק אחד מארבעה בנזק ורביע נזק אחד משמונה בנזק, מ'מיינט אזוי, מען רעדט דא אין א אופן. Okay, דעמאלטס לאמיר ליינען די גאנצע case. ואי פרה וולד דחד נינהו, הכי נמי דמצי אמר ליה לבעל הפרה ממה נפשך חצי נזק הב לי, אלא לא צריכא דפרה דחד וולד דחד, okay איך האב שוין צופיל געליינט, מיר זאגן ערשט נאך ווען מיר ליינען. די מעשה איז אזוי, ס'דא דא א פרה האט געשטויסן א אקס, יעצט אונז ווייס מיר נישט ווען ווען דער baby איז געבוירן, יעצט די ספק איז צו מ'קען נעמען חצי נזק פון די ולד. די מעשה וואס אביי פארציילט דיך איז אז דא דא צוויי שותפים. Basically די owner פון די פרה האט פארקויפט די ולד פאר עס איז געבוירן. So ער איז צוגעגאנגען צו איינעם אנדערש און ער זאגט אים הער מיך אויס, איך געב דיך יעצט און געב מיך יעצט 150 דאלער און איך פארקויף דיך די ולד. ווען ס'גייט געבוירן איז גלייך דיינס. פיין. עס קומט אויס אזוי. די פרה איז געשטויסן. איז. איז, אין אנדערע ווערטער זאגט, ווען זיי ביידע באלאנגען פאר די זעלבע מענטש, ווען זיי ביידע באלאנגען פאר די זעלבע מענטש, נעמט מען חצי נזק פון די פרה און פארטיג, ס'נישט קיין גרויסע תורה, ווייל די פרה האט זיכער געשטויסן, איז די פרה, דיין פרה האט מיך געשטויסן, איז דו זאגסט אז קען זיין דא דא געווען א ולד, ס'איז נישט נוגע, אויב די פרה, אונז האמיר געזען די פרה שטויסט דארף די פרה צאלן חצי נזק, ס'נישט קיין שאלה. דא איז די שאלה אזוי, דא דא שותפים, meaning ס'איז דא א שות, ס'איז דא איינער וואס own ט די ולד און איינער וואס own ט די מאמע. איז אויב די פרה האט געשטויסן בשעת די ולד איז נאכנישט געווען געבוירן, איז technically קען ער גיין נעמען חצי נזק, אויב איך ווייס זיכער אז ס'איז אזוי געווען, קען איך נעמען חצי נזק פון די ולד, meaning חצי חצי נזק, איך קען נעמען א פערטל פון די נזק פון די ולד און א פערטל פון די נזק פון די פרה, יא? וואס דא געווען שותפים פון די צוויי מענטשן, איך קען נעמען פון יעדעם איינעם א פערטל. פיין. די פראבלעם איז אז ער איז געקומען, ער האט געקלאפט אויף די טיר קודם פון דער בעל הוולד, און דער בעל הוולד זאגט אים, הער מיך אויס, דו ווייסט נישט הונדערט פראצענט איך בין געווען דא א שותף. איך בין זיכער, איך בין נישט זיכער א שותף. איך בין א ספק שותף. Right? אין די אין די מעשה דא. די בעל הוולד. איז איך צאל דיך, איך צאל דיך א האלבע פערטל. Right? ניין. ס'איז נישט זיכער גארנישט. ער איז געגאנגען צו די בעל הוולד. און ער זאגט פאר די בעל הוולד, צאל מיך א פערטל פון די פון די פון די נזק. יא, ער וויל א פערטל פון אים און א פערטל פון אים. זאגט ער אים, דו ווייסט מאך טעותים, אפשר נישט. מארגן וועט ער זאגן חלקים, איך געב דיך האלב. Meaning ער געבט אים א אכטל. נאכדעם גייט ער צו די בעל הפרה, זאגט אים בעל הפרה, הער מיך אויס, ביסט א גרויסער טיפש. ווייל דו וואלסט בעצם געקענט קומען צו מיך ערשט, און נעמען פון מיך די גאנצע חצי נזק, ווייל מיין פרה איז זיכער דארט. און ממילא דו האסט געמאכט א mistake, ווייל דו האסט מגלה דעת געווען דא, אז דו האלטסט אז ער איז געווען א שותף. נו, אויב ער איז א שותף, דארף איך נאר צאלן האלב. איז למעשה גייט ער ארויסגיין מיט דריי פערטל פון חצי נזק, ווייל ער גייט צאלן א פערטל, און ער געצאלט א האלבע פערטל, און finished. דאס זאגט די גמרא יעצט, דאס איז די שמועס, איז די ווען מען זאגט חצי נזק און רביע נזק, מיינט מען נישט חצי נזק און רביע נזק פון די גאנצע היזק, מיינט חצי נזק און רביע נזק פון די חצי נזק וואס מען איז דא שולדיג. לאמיר זען אינעווייניג. אמר אביי, חצי נזק מיינט אחד מארבעה בנזק, ורביע מיינט א פערטל, ורביע נזק מיינט אחד משמונה בנזק איז א אכטל. איז אזוי, אי פרה וולד דחד נינהו, ביידע באלאנגען פאר די זעלבע מענטש, הכי נמי דמצי אמר ליה לבעל פרה, איז וואלט א מענטש, זאגט א מענטש, אויב די פרה און די ולד איז נישט קיין שותפים, איז אין הכי נמי, זאגט ער מיך, הער מיך אויס, ממה נפשך חצי נזק הב לי, דו ביסט מיך שולדיג חצי נזק, מגופו פון וועמען? פון וועמען דו ווילסט, איך care נישט, געב מיר חצי נזק. אלא לא צריכא דפרה דחד וולד דחד, ס'דא דא שותפים, איינער own ט די פרה און איינער own ט די ולד. אי קדם תבעיה לבעל פרה תחילה, אויב וואלט ער ערשט געגאנגען צו די בעל פרה, הכי נמי דאמר ליה לבעל פרה, פרה דידך אזיקתן הב לי ראיה דאית לך שותפין. ער קען גיין צו די בעל הפרה זאגט ער מיך אויס, איך האב געזען, עדים האבן געזען ווי דיין פרה האט געשטויסן מיין אקס. דו זאגסט אז דו האסט שותפים? ברענג מיך א ראיה דו האסט שותפים. פשטות האסטו נישט קיין שותפים. Meaning אין אנדערע ווערטער די default איז אז די ולד איז געבוירן שפעט, די ולד איז געבוירן פריער. פארוואס? ברענג מיך א ראיה דו האסט א שותף. דו זאגסט קען זיין איך האב א שותף. כ'האב א ספק אפשר האב איך א שותף. נו, איך האב נישט קיין ספק. איך האב יא, ס'נישט נוגע. געב מיך חצי נזק, אויב דו האסט א שותף גיי נעם פון אים שפעטער געלט. אלא איז ממילא ווען ער גייט ווען ערשט צו די בעל פרה איז ער safe און ער באקומט חצי נזק, אלא דקדם תבעיה לבעל ולד, ער איז געגאנגען ערשט צו די בעל ולד תחילה, דאמר ליה נאכדעם זאגט אים די בעל הפרה גלית דעת אדעתך דשותפא אית לי, דו האסט מגלה דעת געווען אז דו האלטסט אז איך האב א שותף, נו, אויב איך האב א שותף דארף איך נאר צאלן האלב. איכא דאמרי אף על גב דקדם דקדם תבעיה לבעל פרה תחילה, עס איז יש אומרים אז אפילו גייט ערשט לבעל פרה נאך אלץ מצי מדחי ליה דאמר ליה מאי דידענא דשותפא אית לי, דער בעל פרה קען זאגן איך האב דא א שותף. נישט, איי ער זאגט מהיכי תיתי דו האסט א שותף, זאגט ער איך איך האב א שותף, פארוואס אז מיין פרה איז בחזקת אז זי איז מעוברת, יא, וועגן יעדער ווייסט אז מיין פרה איז נעכטן געווען מעוברת, נו, אויב זי איז נעכטן געווען מעוברת איז זי היינט צופרי אויך מסתם געווען מעוברת, איז איז איך האב געהאט דא א שותף ביי די היזק, איז איך האב דיך נאר האלב, דו ווילסט די אנדערע האלב גיי נעם פון די צווייטן, וואס גייט די אנדערע זאגן? די אנדערע זאגט ממון ומוטל בספק חולקין, איך ווייס נישט, אפשר בין איך א שותף אפשר בין איך נישט קיין שותף. נזק, גיי איך דיך נאר צאלן א אכטל, גייט ער באקומען א פערטל פון די בעל הפרה און א אכטל פון די בעל הוולד. דאס איז אביי'ס solution צו די משנה. אמר רבא, אטו אחד מארבעה בנזק ואחד משמונה בנזק תנא. נישט דאס שטייט אין די משנה, אין די משנה שטייט חצי נזק, רביע נזק, שטייט נישט א פערטל נזק און א אכטל נזק. אלא אמר רבא ניין, לעולם בפרה וולד אחד, מען רעדט פון איין מענטש, איין פרה, איין ולד, איין situation. והכי קאמרינן. איתא לפרה, אויב די פרה איז דא locally, איז דעמאלטס משתלם חצי נזק מפרה. קען ער נעמען געזונטערהייט חצי נזק פון די פרה, ס'באלאנגט פאר דעם מענטש, דער מענטש זעכער, דער אקס האט די פרה געשטויסן, און ממילא ער קען נעמען חצי נזק פון די פרה. אבער אויב ליתא לפרה, אויב די פרה איז נישט דא, די פרה איז געשטארבן, ער האט פארקויפט שוין די פרה, נישט פארקויפט, דעמאלטס איז עס משועבד, אבער אבער די פרה איז נישט דא. ניין, איך מיין ס'איז משועבד. מ'איז גובה, איך מיין, איך מיין אז מ'קען נישט פארקויפן, איך ווייס נישט. איז אויב ליתא לפרה, אויב ליתא לפרה איז דעמאלטס די פרה נישט דא. איז דעמאלטס איז משלם רביע נזק מהוולד ווייל ס'איז א ספק. יא, ס'איז דאך א ספק אויב דער ולד איז דא געווען א חלק פון די מזיק אדער נישט, איז ממילא מוז מען חולקין. כלומר טעם דלא ידעינן אי הוה ולד בהדה כי נגחה או לא. או לא הוה. דאס די וואס איז די ספק ווייל מ'ווייסט נישט צו די ולד איז געווען א חלק פון די היזק אדער נישט. אבל אי פשיטא לן דהוה ולד בהדה. בעצם ער פרעגט יעצט אויף די גאנצע משנה פון אנהייב. אויב ס'איז פשוט אז די ולד אז די פרה איז נאך געווען מעוברת בשעת די פרה האט געשטויסן, איז כי נגחה משתלם כוליה חצי נזק מוולד. יא, אזוי קומט אויס. אויב אונז קען מען establish ן, ס'איז געווען עדים וואס האבן געזען אז בשעת דער פרה האט געשטויסן איז דער ולד נאך געווען במעי אמו, איז דעמאלטס קען מען נעמען חצי נזק אדער פון די פרה אדער פון די ולד, נישט קיין נפקא מינה, ווייל זיי זענען ביידע די מזיק. רבא לטעמיה דאמר רבא, פרה שהזיקה גובה מוולדה. א פרה וואס האט מזיק געווען קענסטו נעמען פון די קינד, מאי טעמא גופה היא, ס'איז א חלק פון די גוף, א ולד פארן געבוירן ווערן איז אזוי ווי אזוי ווי א פיס, ס'איז א part פון די גוף, אזוי ווי די א פרה וואס האט געשטויסן קענסטו נאך נאכדעם נעמען מגופה פון any part פון די בהמה, איז דא אויך קענסטו נעמען פון די עובר ווייל דאס איז א part פון די בהמה. אבער אויב תרנגולת שהזיקה, א תרנגולת האט מזיק געווען אינו גובה מביצתה, קענסט נישט נעמען חצי נזק פון די אייער, ומאי טעמא פירשא בעלמא היא, דאס איז נישט א חלק פון די גוף, דאס איז א עפעס וואס ער excrete פון די גוף, ס'איז נישט א חלק פון די גוף, ס'איז א, ס'איז נישט, ס'איז נישט part פון דעם אזוי ווי, אזוי ווי א ולד איז part פון די מאמע, ס'איז א עקסטערע זאך וואס די גוף produce ט. ממילא קענסט נישט אפילו די ביצה איז נאך געווען אין די תרנגולת, זי האט נאכנישט געענדיגט בשעת זי האט מזיק געווען, קענסט נאך אלץ נישט נעמען חצי נזק פון די ביצה ווייל ס'איז נישט אזא חלק אזוי ווי א ולד איז במעי אמו.